Makkeda tau panrita de mulle madecengnge ko lima agaga mupigau. Nomoro siddi, kega nasero de mulle madecengnge ko lima agaga mupigau. Nomoro siddi, matengnga ko moto. Iye, makkedani tu tomatoatta riolo, "Laba manenni pabbage dalle e nappa ko moto." Kenapa? Sebenarnya itu ada hikmahnya. Matahari itu terbit untuk menyinari bumi kita mencari rezeki. Iyatu tau moto e maele mabbuka pintu, itu malaikat subuh itu masih ada. Makanya ko poleki massempajang subuh, Bu, ko poleki massempajang subuh. Massuni pole masigi e, tiba-tiba ada hembusan angin. Ya angin makkeda iri angin, tidak. Ada hawa, itu dingin. Dingin masuk ke dalam hidung, kemudian kayaknya masuk dalam tubuh. Pada saat angin itu masuk, hisap. Kemudian berdoa. Itu angin yang dihembuskan oleh para malaikat subuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, sayyidina wa maulana wa habibina wa syafi'ina wa ala alihi wa ashabihi wa sahabatihi ajmain. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammad. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin tibbil qulubi wa dawaiha wa afiyatil abdani wa syifaiha wa nuril absari wa diyaiha wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Ibu-ibu ini alhamdulillah itu berkah maulid, insyaallah. Semua yang kita bawa ke sini memang sudah niatnya untuk sedekah. Karena Rasulullah itu kalau mau diikuti sebenarnya keteladanan kepada Rasulullah, agak berat. Tapi paling tidak yang bisa kita lakukan adalah cinta kepada Nabi. Makanya ulama kita mengatakan, "Man asdaqa dirhanan faqad sababan li qiraati maulidin Nabi, la yakhrujuna minad dunya illa rahimallah." Siapa yang bersedekah walaupun hanya 1 dirham demi terlaksananya atau terbacanya sejarah Rasulullah atau adanya kegiatan maulid seperti ini, insya Allah itu orang mati dalam keadaan mati dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iya. Jadi kalau loki mammaulu, assidekkaki, aja tala tello. Iya. Usahakan ada sedekah. Makanya saya sebenarnya itu, Pak Bu, kalau maulid, saya sering kasih tahu panitia, bikin list sumbangan. Jangan pakai dana masjid. Iya. Jangan pakai dana masjid, karena ada beberapa saudara-saudara muslim kita yang tidak bermaulid. Dan itu merasa ketika uang yang dia sedekahkan di masjid itu dipakai bermaulid, itu dia anggap itu bid'ah. Makanya kalau panitia bikin acara maulid, mestinya bikin list sumbangan aja. Iya. Supaya jamaah bersedekah walaupun hanya 1.000 rupiah. Supaya insya Allah hidupnya menjadi berkah. Iya. Jadi ya kongka gaga ya sumbangeng, nginiakengi mabbarakka lokko wija-wijatta dengan keturunan kita. Jadi doanya itu jangan hanya mengatakan kepada anak-anakku, tapi doakan anak-anak dan keturunanku. Jadi orang yang bersedekah itu sebenarnya dikasih hadiah oleh Allah. Itu bisa berdoa. Makanya ketika ada orang kita sedekahi, utamanya bersedekah dengan makanan. Iya ko massidekkaki anre, matanre ladde tu barakka'na. Makanya orang tua dulu itu sering memanggil Pak Imam untuk baca doa di rumahnya. Itu tujuannya supaya Pak Imam itu bisa diberi makanan. Karena khairul mal ar-rijalun soleh. Sebaik-baik harta yang digunakan untuk orang yang soleh. Karena kalau bukan orang soleh dikasih, bisa mungkin dia belikan makanan haram. Atau napake main judi slot. Atau napake main porkas. Tapi kalau Pak Imam itu mustahil. Dena mungkin Pu Imang majjudi online. Ndak mungkin. Makanya uang yang diberikan, harta yang diberikan kepada orang soleh, pasti dimanfaatkan juga untuk kebaikan. Dan itulah barakahnya nanti lari ke anak-anak kita. Orang yang sering bersedekah makanan, lihat anaknya, insya Allah. Itu akan diberikan barakah. Dan dari dulu ulama kita menyampaikan. Jadi sedekah makanan itu ndak hal yang tidak kecil nilainya, Bu, dalam kehidupan. Magi na mega anak-anak betta, magi na mega anak-anak cia mangkalinga adanna tau matonna. Kenapa banyak anak-anak susah dikasih masuk ke pondok, susah diatur di pondok. Bahkan anak-anak kita sudah mondok tapi masih susah diatur. Kenapa? Karena tercabut barakah dari orang tuanya. Itu sebenarnya kuncinya. Makanya sekarang ini lagi ada yang viral di Trans 7. Yang penghinaan, dikatakan penghinaan ke kiai. Ketika santri jabat tangan dengan gurunya, kemudian dia sedekahi, ada yang 2.000, ada yang 5.000. Itu tradisi pesantren. Kenapa? Karena itu menjadi doa kepada anak-anak itu. Mudah-mudahan sedekah itu nanti anak-anak ini menjadi diberikan keberkahan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yang penting tidak dipaksa. Makanya sedekah itu usahakan. Doakan supaya kita berdoa, supaya nanti lari ke anak-anak kita. Begitu sebenarnya. Sama sekarang, Pak. Dulu orang tua kita, ya ko maggalungi, tidak terlalu banyak pupuk dia pakai. Tidak terlalu banyak pestisida dia pakai. Tapi berhasil asena. Kenapa? Karena orang-orang miskin berdoa. Iya makkokkoe, orang kaya justru yang dibantu. Ya biasa ko maggalungi tauwe, na wettu maddaros, tau kasi-asi lao maddaros. Tarala cakar e, tarala bajujue, tarala balewe. Karena semua dia beli ikan di pasar, baru dia bawa ke sawah untuk maga, lao maddaros, lao massangking, lao massampa. Tapi ya makkokkoe, oto napake tauwe, tau sogi e napagaji. Doanya hilang. Hilang doa. Nasaba to kasi-asi ko nite asewe melo pada ni aseta ko matasa di maga nasa to kasi-asi manyanyawana to sogi e. Makanya kalau orang kaya ini yang punya mobil ini penghasilannya dia tidak bayar zakat, hati-hati. Iya. Tania paggalungnge bawang parellu makkamaja sakka okkoe. Ini yang punya mobil oto passangking, hati-hati. Ini yang banyak penghasilannya. Iya. Makanya Baznas mestinya mendatangi. Iya. Ini penting, Pak. Iya sakka e bahaya ko de nipassu, paccalla lino ahera. Makanya de gaga kampong, de gaga tau kasi-asinna. Tidak ada kampung, tidak ada orang miskin. Kalau ada anggota dewan kampanye mengatakan mengentaskan, menghilangkan kemiskinan, itu dia melawan takdir. Puang Allah Ta'ala nanewa iyatu. Mestinya orang kaya ini protes kalau orang miskin mau dihilangkan. Magai, nasaba kapa dega tau kasi-asi, tama manengi neraka tau sogie. Karena zakatnya orang kaya tidak akan tersalurkan kalau tidak ada orang miskin. Makanya orang miskin itu ada tujuannya untuk menyelamatkan orang kaya. Iya, iya tu tau kasi-asi ko de natarimai sakkana tau sogie, de namadosa. Iya ko engka tau kasi-asi ko makkeda iya caka tarima itu sakka, parewa lo bolamu. Aga mena pigau tau sogie ko de gaga tarima sakkana. Coba. Orang miskin kalau tidak terima zakat, dia tidak masuk neraka. Tapi orang kaya kalau tidak tersalurkan zakatnya, pasti masuk neraka. Dipastikan itu. Karena dia akan dibakar dengan hartanya. Nggih. Hati-hati ki di malonge galutta. 653 kilogram. Jadi, enneng pikulu sitengnga. Penghasilan bersih dari persawahan, dari panen, tapassuni 5%. De to na mega. Ndak banyak. Jadi makkeda iya ko 10 tong, tetap 5%. 30 ton, tetap 5%. Tidak berubah persennya. Cuma minimal 653 kilogram. Itu minimal. Iya ko 500 mi, makkeda 500 mi kilo, Ustaz, aja na tawaja sakkana. Tidak ada zakatnya itu. Tanre maneng ni. Iya. Saya pakai bahasa Indonesia atau bahasa Bugis? Yang tidak tahu bahasa Bugis ada? Ndak ada. Oh. Masalahnya saya tadi dibisik, bilang ada di situ yang tidak bisa bahasa Bugis. Jadi mabbahasa Indonesia ka. Jadi mabbicara Ogi na. Kemudian, tapi Pak Danramil bisa bahasa Bugis ya? Oh, insya Allah. Jadi, upasangi, mammaulu ki tu, meki maccuri salompe madecenna Nabitta. Kita mau ikuti akhlak, perilaku kehidupan sehari-hari Rasulullah. Yang kuncinya Rasulullah itu adalah orang yang sangat penyayang. Iya. Itu yang paling kuat di pada diri Rasulullah. Azizun alaihi ma anittum harisun alaikum bil mu'minina raufur rahim. Nabi itu kasih sayangnya luar biasa. Bahkan, ini, saking sebenarnya Nabi itu pengen sekali, senang sekali sholat. Tapi Nabi sholat tarawih hanya tiga malam berturut-turut. Pergi ke masjid. Kenapa? Karena dia khawatir kalau memberatkan untuk umatnya, sehingga dia fokuskan ibadah di malamnya, tapi kelelahan ketika dia puasa di siang harinya. Jadi coba, Nabi itu pernah ingin mewajibkan siwak. Kita tahu siwak, Bu? Itu yang kayu yang digosokkan ke gigi, bukan sikat gigi. Kayu yang digosokkan ke gigi, itu siwak. Nabi pernah ingin mewajibkan itu, tapi apa yang dia ingat? Kalau saya wajibkan ini nanti memberatkan untuk umatku. Makanya Nabi tidak wajibkan siwak ketika mau sholat. Coba. Makanya sangat utama itu bersiwak sebelum sholat. Orang yang rajin bersiwak itu sebelum sholat tidak ubanan. Yang kedua, kuat daya ingatnya. Nah, makanya orang Arab itu banyak yang pakai siwak, tapi yang sudah ubanan tidak apa-apa. Iya, iya. Jangan lagi bilang, "Wah, terlambat ini." Tidak. Ya, tapi uban itu sunnah Rasul juga, kita mengikuti Nabi itu. Makanya ketika ada uban, jangan dicabut. Uban itu jangan dicabut. Iya. Itu kalau uban ya, itu barakahnya juga itu dari Rasulullah. Itu salah satu kuncinya. Kemudian saya ingin sampaikan ya, Nabi tadi saya mengatakan seandainya bikennengnge de nakkitaurangi Nabitta ko masessai umma'na, nawajikangi siwak. Itu cintanya Nabi dan kasih sayangnya. Lemah lembut ini dipakai oleh pemimpin ini. Ya, ko to mapparenta, aja na to makkibua aturan yang memberatkan warga. Itu ikut ke Nabi. Iya. Iya, ko engka gaga yurusu, aja nirejjingi. Usahakan ipekkui carana na malomo, na magampang, supaya meringankan bebannya orang. Siapa yang memudahkan orang di langit, di dunia, maka di langit yang akan memudahkan nanti dan di yaumil akhir. Iya, ko engka jana te isubbui, aja napitang. Maga batena Nabitta subbui jana sahabatna. Nabi suatu ketika, kenengka Nabitta pura massempajang mangaribi, engka tau bawangi nasu unta. Makanlah unta. Manre nasu unta kui dikapa nasu buku. Manre Nabitta sibawa sahabatna. Tujuh orang. Manre sibawa. Mattangangi manre Nabitta sibawa sahabatna, tappa engka salah siddi sahabatna Nabitta mettu. Ada yang kentut. Dan kentutnya bunyi. Moni. Tapi degaga missengi makkeda niga mettu. Tuli sisellemi sinyili. Giling mi telepon begitu. Nabi, apa kata Nabi? Siapa punya unta yang, coba. Niga mappunnai unta macommo? Engka na makkeda, "Saya Rasulullah." Ceritakan untamu yang itu bagaimana gemuknya. Maccuritani makko, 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 makko. Makkeda Nabitta, "Ih, dena macommo itu. Unta itu cuma besar." Siapa lagi yang punya unta gemuk? Dia ceritakan lagi. Ada Rasul begini-begini, kakinya begini. Nallupai te attu e. Karena Nabi mengalihkan pembicaraan. Setelah masuk waktu Isya, mappikkiri onna mettu e. Pekkoni carana matu iye. Tamaka massempajang, rusak jenne'ku. Laoka majjenne, arissengengngi makkeda iya mettu. Tapi Nabi pintar. Bagaimana caranya Rasulullah? Nabi mengatakan, "Siapa yang sudah makan daging unta, berwudu semua." Termasuk iyo nak pura mettu e, lao to majjenne. Salama'i. Begitulah cara Rasulullah menutup aib sahabatnya. Bikennengnge makkedai Nabitta yang sudah buang angin tadi pergi berwudu, maka semua ulama tahu bahwa sahabatnya yang kentut pada waktu itu adalah si ini. Tapi ketika Rasulullah menutup itu, maka sampai hari ini tidak ada satupun ulama yang tahu siapa yang kentut dari tujuh sahabatnya. Batena Nabitta sampongengngi sirina sahabatna. Iya. Jadi iya ko engka jana tauwe, aja niakka, aja nipatama ko Facebook e. Jangan bikin status, "Oh, ternyata kau begitu." Jangan. Mega tu tau tersinggung. Iyaro tau isinggungnge de apa na HP. Ini kadang ini. De to gaga, Pak? Saya ingatkan, Bu, kalau berita-berita yang tidak jelas, jangan di-share. Karena tanggung jawabnya, ya ko 5000 pertemanan, na 5000 tau bacai, kemudian ada lagi yang men-share, tanggung jawabnya, ciddimi lagi tau iyonroi mappasilolongeng ko suri monri, sampai ratusan tahun kita menunggu. Maddatu taungngi mattajeng, apalagi narekko 5000. Engka matu makkunrai masessa. Engka to lakkai masessa. Iya, engka to ustaz masessa. Engka maneng. Tapi berdoalah. Kita hanya butuh dua. Ko meki salama. Nomor siddi pammase, yang kedua syafaat. Iya. Ya ko pammase, hak prerogatifna Puang Allah Ta'ala. Kalau syafaat, Nabitta. Meki lolongeng syafaat. Moki lolongeng syafaat. Ah, kalau mau dapat syafaat, Nabi sudah sampaikan, bersalawat kepada Rasulullah 100 kali setiap malam Jumat. Iya. Tulle mo kira-kira, Bu? Allahumma salli ala Muhammad wa ala Muhammad. Ya ko meki tari Sayyidina, Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Ya ko meki sukku tongeng, Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad, kama sallaita ala Sayyidina Ibrahim wa ala ali Sayyidina Ibrahim, wa barik ala ali Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad, kama barakta ala Sayyidina Ibrahim wa ala ali Sayyidina Ibrahim fil alamina innaka Hamidun Majid. Tabaca akka 100 iyaro. Maka lu malampe ladde, Ustaz. Tali maponco'e. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Maka na malampe mopi, Ustaz, tapaponcoki pi. Allahumma salli ala Muhammad wa ala Muhammad. Maka na malampe mopi, Ustaz, tapaponcoki pi. Sallallahu ala Muhammad. Malampe mopi, mate bawanni. Iya. De nagaccau ponco iyaro. Yang disebut dengan salawat Jibril. Iya ko salawat Jibril ibaca, makkedaki sallallahu ala Muhammad, sallallahu ala Muhammad, sallallahu ala Muhammad, sallallahu ala Muhammad. 1011 menne. Jadi 11 menne na 1000. Ko makkedaki sallallahu alaihi wasallam, sallallahu alaihi wasallam. Iyami ko santai-santai ki sallallahu ala Muhammad, sallallahu ala Muhammad, sallallahu. 17 menne na 1000. Iya. Tulle mo baca 1000. De na metta iyaro 17 menne, ya ko mallalengi mammotoroki, assalawaki. Pa itu salawa'e barakka'na. Iya ko mammeki mammotoro, taitai kadai mapetta-petta wita langi'e, de apo gaga jas hujang. Nameki lo pasae. Tapappalai limatta, tabere sellengi nabitta, nappa tagarisi iyaro langi'e. Allahumma salli ala Muhammad wa ala Muhammad. Nappaki jokka. Insya Allah de nateppaki bosi talettu. Tapalani. Ha? Wasengi de tapalai. Kalau guru kami najarkan dua. Allahumma salli ala Muhammad wa ala Muhammad. Nappai garisi lalengnge dengan mata batin, Allahumma salli ala Muhammad wa ala Muhammad. Degaga olokolo mappolo ku yolota ko mammotoroki. Ya nengka tau bawa kendaraan mammotoro naleppo asu, demi nassalawa tu ko melo ijokka. Karena de tu gaga poloi salawa pokkona nabitta. Kege yaseng salawa pokko, Allahumma sholli ala Muhammad wa ala Muhammad. Ya kongka asu mabboka setang, tisseng mabboka setang. Kada au. Tisseng makkoro. Tangkalinga aja tarukkai. Cukup bawanni nappa makkada Allahumma sholli ala Muhammad wa ala Muhammad. Mammekko itu. Jangan melihat ke atas, tunduk ke bawah. Nasaba iyatu asue ko mabboka setangi, ruh yang tidak diterima di langit dan di tanah, muallakun bainas samai wal ard, taggattungnge, iyatu ko maggalere'e. Makanya biasa ko bangi te nakada Allahu Akbar, Allahu Akbar, maggalere tu, terbawa oleh angin. Iyanatu nita asue makkada. Aga nasero, sukkuruka mancaji asu de to wassempajang. Iya, itu. Makanya itu yang dilihat. Itulah sebenarnya yang kadang mengganggu orang. Iyanatu ampai sitonganna ko wattu sempajangi, de nawedding tollolang mana. Duhur, pas matahari di tengah, kemudian condong sedikit, aja talolang mana. Karena di situ kadang orang kena penyakit, makanya disuruh sholat. Ajjenneki, mensterilkan tubuh. Asar, perubahan suhu. Maghrib, nappani massu setangnge. Iyana melo labu matanna essoe, massu manenni setangnge tu. Karena dia menyembah matahari, disebut tanduk setan. Jadi sure nanae tama bolae, apa massui setangnge. Iyana massu setangnge, tamaki idi. Iya upai dia nana tama kokkoe, nappai melabu matanna essoe, nappai massu maneng. Samset. Setang. Iya kan? Iya. Itu aja tasuro massu, itani gare. Magi na mega tau marajing anak-anak yang parang. Anak-anak kita susah dinasehati. Karena memang bercampur, sudah diganggu oleh setan. Makkeda iru'ya, na marajing iru'ya, Pak, karena setannya tidak masuk. Tapi dia selalu diikuti, diberikan bisikan. Makanya kadang anak emosi. Karena kenapa? Itu setan. Neko to melo molli Pak ru'ya, makarajing. Makanya ru'yalah anak-anak kita melalui makanan. Ya ko to mannasui bacangi salawa, bacangi suratul Fatihah. Age baca, bi barakatil Fatihah, bi mu'jizatil Fatihah, bi syifail Fatihah, bi karamatil Fatihah, Al-Fatihah. Illau manengi barakka'na, illaui pabburana, illaui mukjizatna, illaui barakka'na, illaui akaramakenna Fatihah. Makanya dibaca itu, bi barakatil Fatihah, bi mukjizatil Fatihah, bi syifail Fatihah, bi barakatil, bi karamatil Fatihah. Iya. Tapalamo? De, sinapala. Marejjing memang. Iya. Pakkanre ulu bale kapa tau Penrang. Iya. Apa tau pakkanre ulu bale mi tu pattakkalupang. Iya. De tu gaga poji manre ulu bale? Oh, mega. Itu otak ikan, Bu, yang bergaris-garis hitam, itu yang berlendir, itu yang melumpuhkan daya ingat. Nah, kalau yang di bagian bawahnya itu obat, yang ngokko yawa, yang dagingnya itu yang, iya. Tapi kalau yang otaknya itu yang melumpuhkan daya ingat. Saya pernah baca di satu artikel itu. De. Iya, napakkanre ulu bale na macoa na mo lakkai na nallupai to. Iya. Kemudian saya wasiatkan tadi, minta barakahnya suratul Fatihah. Maru'ya anak, magi na mega anak gangguan. Karena begitu. Melo ni labu matanna esso, engka mopi maccule. Kemudian matahari sebelum terbit itu juga tanduk setan. Kemudian berpakaian robek, mega to, magi anak-anak tanah mega madeceng. Itu dilarang sekali itu berpakaian robek. Makanya Nabi itu sendiri menjahit pakaianna. Alena jahit pakaianna. Aja ta bajuju sope, aja ta salara sope. Na iya makkokkoe baru sulara'e na sope. Kan gitu. Pantangan betul itu. Makkeda tau panrita de mulle madecengnge ko lima agaga mupigau. Nomoro siddi, kega nasero de mulle madecengnge ko lima agaga mupigau. Nomoro siddi, matangnga ko moto. Iye, makkedani tu tomatoatta riolo, laba manani pabbage dalle e nappa ko moto. Kenapa? Sebenarnya itu ada hikmahnya. Matahari itu terbit untuk menyinari bumi kita mencari rezeki. Iyatu tau moto e maele mabbuka pintu, itu malaikat subuh itu masih ada. Makanya ko poleki massempajang subuh, Bu, ko poleki massempajang subuh, massuni pole masigi e, tiba-tiba ada hembusan angin. Ya angin makkeda iri angin, tidak. Ada hawa, itu dingin. Dingin masuk ke dalam hidung, kemudian kayaknya masuk dalam tubuh. Pada saat angin itu masuk, hisap. Kemudian berdoa. Itu angin yang dihembuskan oleh para malaikat subuh. Iya ko pallasa-lasangi, mapeddi-peddi alelewe, tillauni barakka'na iyaro, nancaji pabbura. Tapi tau laoe massempajang subuh. Nah, ya. Ini kuncinya. Usahakan ya, minta itu. Mega tu, Pak, Bu, banyak, banyak tempat berdoa itu mustajabah. Termasuk ibukai pintue, nengka cokitta masuk ko pintue, de naterru masuk, leppa pasokko babangnge, nappa napattulekkeng aja dua, aja riolonna dua. Kemudian dia jilat kaki depannya, baru dia usapkan di mukanya begini. Iyanatu naseng tomatoatta riolo, majjenne i cokie. Engka to makkeda majjulu mata. Tidak akan kucing mengusap mukanya di waktu pagi ketika kita membuka pintu, kecuali malaikat pembawa rezeki itu ada. Nah, iyanatu ampai ko makkeda ko majjulu mata cokie ko mattulekkangi nappa nasussuang. Dia menjilat itu kaki depannya baru dia kasih begini. Berdoa. Itu wasiatnya Nabi kepada Abu Hurairah. Illau dokko, minta rezeki. Nah, biasa taruntu, Bu, to? Iya, tapi isempa mi. Ada apa halang-halangi kato palleppang ko yolona pintu e. Termasuk ada lagi yang kita biasa lupakan. Engka aga-aga yanre. Wih, nikmatnya betul. Biasa ko metta nappa yanre kan, makanan kita, nappa isisengi timpu, kayaknya masuk ke sumsum tulang. Itu nikmat betul. Berhenti makan, jangan langsung makan. Berhenti, kemudian berdoa. Para ulama mengatakan, tidaklah orang meninggal kecuali diberikan 40 kali merasakan nikmatnya makanan. Iya. Engka memang to tu nengka to manre tappa manyameng sedding samanna sibettu buku-buku e. Nikmat betul. Maka berhenti makan kemudian berdoa. Di situ doa mustajabah. Yo puidi ko purani yanre na malunra. Wah, rasa paga. Nappai napakanjaki naganrusui. Tidak berdoa. Kemudian min jaufal lail, illau doang tokki. Motoki tengnga benni, okoki onro tinrota tapi pesedding, seakan-akan tidak pernah tidur. Maka di saat itu bangun berdoa. Karena di situ ada malaikat, tapi paling bagus. Saya kemarin sama dengan Pak Aksa Mahmud, Bapak Haji Aksa Mahmud, ada pesan beliau ketika mau melanjutkan sekolah, laipasang okko gurutta Kiai Haji Abdurrahman Ambo Dalle almarhum almaghfurlah. Jadi makkeda engka tu iya barakka'na gurutta Kiai Abdurrahman Ambo Dalle wala Pak Ustaz. Makkedaka aga, naseng pasenna gurutta tellu. Nomoro siddi, ini saya dikasih tahu langsung oleh Pak Aksa Mahmud. Nomoro siddi, aja musebbo i sempajang Juma'e. Aja musebbo i sempajang Juma'e. Bettuanna aja masbuk, usahakangngi nengka ko kui laleng masigi e nakkatobba tauwe. Aja musebbo i sempajang Juma'e. Yang kedua, yako de musebbo i sempajang Juma'e, aja mutettangi sempajang parellummu. Nappa engka tu wettu nalekko Puang Allah Ta'ala, okko tahajju'e. Oto ko mattahajju nappa millau doang. Ko meko itarima doammu. Jadi iyaro tellu ero pasanna, makkeda iya ko mulle pajokka itu insya Allah. Dan ternyata beliau itu luar biasa. Yang mengatakan, iya pasanna makkeda aja musebbo i sempajang Juma'e. Iya memang tokokku itu tauwe napakanjaki sempajang Juma'e, insya Allah barakka itu, Bu. Barakka. Aroane ya. Tapi de ya wissengi makkunrai made gallo Juma. Engka ga makkunrai majjuma koe? Degaga. Padahal iya tu sempajang Juma'e pallegga dosa, nasese sempajang parellue, itu sholat Jumat. Jadi kan Nabi mengatakan, sholat fardu itu malah menggugurkan dosa, tapi ada dosa yang tidak jatuh, dikumpul, nanti pergi sholat Jumat baru dilepas. Iya makkunraie, de nalolongangngi, Pak, de nalo majjuma. Padahal wanita itu tetap sah sholat Jumatnya ketika dia sholat Jumat. Iya. Iya, kakak ma wettu taloki majjuma. Tapi aja toko yolona sapna roane monro. Iyatu makanja ladde narekko engka masigi dua tingkat, dua lantai. Ambil lantai duanya jamaah perempuan, lantai bawahnya jamaah laki-laki. Iya, loki majjuma, Bu, supaya leggai dosata. Pa makai ga dosana makkunrai? Terutama ro pole koe timunna, cepat, cepat, ega paga. De to gaga koe. Iya, wisseng tu iya makkunrai manenna. Iya nengka makkunrai manipi timu ri ase'na pannenna manenna tu. Apa maringengi nakka. Iya. De to ga maringeng manipi timu ri ase'na. Iya tosi tu ko mompa i timu ri ase'na deni setaro rahasia. Iya nengka makkunrai mompa timu ri ase'na, pa aja lalo tapodangi rahasia. De nulle mabbenni siwenni tu. Iya. Iya ko ipodangi makkeda jumpa ya rahasia. Naseng. Iya nawenni tu naseng, wedding moja ro podai anu. Mapeddi ulu ko de napaui. Iya. Makanya wettunna mallekka dapureng Nabitta, bocor rahasia gara-gara makkunrai. Magai, apa sipulungngi iyaro pemukana Yahudi rapa, aga rapa'na? Baja Muhammad dikepung, kemudian kita serang, dibunuh. Wah, melo yunu Nabitta. Rapa pemukana Yahudi, tette siaga narapa, tengnga benni. Subuh mani napaja. Rewa'i pole rapa, naseddi bainena, engka ciddi pemuka Yahudi. De natinro bainena, maraja bata-bata. Tappa naduppai bainena, kenro pole, naseng rahasia. Apa makkeda iya sele'na rapa aja kapaui. Jangan sampaikan ke istri, jangan sampaikan ke orang lain. Pokoknya rahasia. Jadi iya na bapak e rewa e, tappa iduppai ko bainena naseng kenro pole, naseng rahasia. Naseng iyene uceccaiwi. Salai bola tengnga benni subuh mani nakarewa na rahasia, rahasia. Aga memang. Wae, mitau okko bainena kasi. Terpaksa makkeda aja pe mupauina rahasia. Anu poleki rapa, baja gare meloi yunu Muhammad. Makkeda, oh, makkero, kada iya, rahasia na, naseng iya. Sisanna subuh, lao massessa. Siba massessa, sibanna nakebbi naseng, he, engka rahasia. Le, engka rahasia, maka sibanaga? Nasa rahasia na jompawi, melo gare la yunu Muhammad wenni pema. Nasa, oh, iya. Rahasia na, nasa iya. Rewa iyo na sibanna massessa, maddakko sessa, naruntui bali bolana masserring. Nolli nasa, he, engka rahasia. Iya, jadi iya ko engka aga-aga de na mei pau, Pak, aja lalo tapodangi makkunraie. Tapi iya ko engka aga-aga melo ipau, na meloki talai, aja na takkibua undangang. Makkunraie banna tapodang, nappa tapodang kada rahasia. Duangngesso mi tu natattala. Iya, iya. Tapi de to nakko atau penrange di. De, iya. Makko meti makkunrai tu kasi nasaba kang nappai tu ita puasanna manganga memang ni. Iya, kaum Hawa. Iya ko aroane Adam. Nah, kaum Adam. Tatutu timunna bulla matanna. Makanya torane da mette makkita bami makkui. Iya makkunrai kaum Hawa manganga. Magala mannenna na magala manre. Iya. De to namega koe. Iya. Mantu kasi makkunrai macca mappoleang. Iya. Hujan kah? Ndak ji. Iya. Iya ko bosi pajani. Iya. Kemudian upasengi makkada, ini kuncinya Pak Bu. Iya ko meloki lolongang syafaat Nabi tauna salawat. Iyaro salawat e Bu, tapi awanni. Iya ko makanja 1000 lalenna siwenni salawat Jibril. Salawat Jibril ta 1000. Satu hari satu malam. Ya banaro sallallahu ala Muhammad, sallallahu ala Muhammad, sallallahu ala Muhammad. Tapi aja tapake millau doang. Wenni Jumapi, assempajang sunnah hajjaki, nappa salawaki 1000, nappa millau doang. Insya Allah. Mustajabah itu. Ya ko engka bola ibangun na cia jaji, cia selesai, de na mesi dapi dalle e, tabacangi salawat ke 1000. Setiap malam, wenni Jumapi taillau doang. Sempoyangngi dalle'ta supaya weddingngi patterru pembangunanna. Iya ko engka tana melo ibalu na cia tarala, iya matotu ipake. Iye, engka otota melo tabalu na cia tarala, iya matotu ipake. Iye, ko engka janda cia tarala, iya mato. Ko melo mopi. Iya, ko melo mopi. Pa engka toje tu janda ciani mabbaine, malakkai. Iya. Makanya, iya ko matei lakkaitta, iya ko matei baineta, engka tu paddoangeng nappagguruangeng Nabitta. Aja takkeda bawang, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." De. Teddengi sandala tabaca inna lillahi, teddengi motoro tabaca inna lillahi, teddengi ulawetta tabaca inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Itu dianjurkan. Aja nakkeda tau mate bangi bacang inna lillahi, de. Namo sandala tami teddeng, namo ulawetta teddeng. Akkedaki inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Matei lakkaitta, baca inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Matei baineta, baca inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Tapi isambungi. Engka paddoangenna, "Allahumma ajurna fi musibatina hadza." Eh, Puang, tatolaianga iya lebih makanja'e naiye. Iya. Iya, ko engka baineta pannanaka na siapa jamanna na tuli mappakere-kere, akkadani, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allahumma ajurna fi musibatina." Tatolaianga lebih makanja'e naiye, Puang. Iya. Ko mateangengngi dianjurkan, iyanatu nappagguruangeng Nabitta ko Ummu Salmah, Indo Salemmah. Wettunna mate Ambo Salemmah, siaga umuru'na naipubaine ko Nabitta? 60 taung. Janda, 60 taung umuru'na naipubaine ko Nabitta, iyatu paddoangeng paggurungengngi. Allahumma ajurna fi musibatina hadza. Iye, iya ko ninaui te sandalata, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allahumma ajurna fi musibati. Eh, Puang, tatolaianga iya lebih makanja'e naiya talaehe. Makkiro. Iye. Berikan yang lebih baik dari apa musibah yang menimpaku. Makkuami tu sitongenna. Jadi itu kuncinya paddoangengnge. Jadi banyak berdoa. Tapi gai millau doang. Yang tak mangkuttu millau doang. Apalagi di makkunraie, magampang itarima doatta. Iya ko engka masalah, illau doangngi. Aja ni patama Facebook e. Iya. Makkibua status, "Aku menyesal." Ternyata kau begitu, tidak seperti dulu lagi. Katanya sayang tapi sudah tidak. Wih. Nappa makkeda habis manis cepat dibuang. Wih. Nappa mala gambara lope-lope pecah. Wih. Iya nangka naduda macigau langsung makkomeng, "Sabar, say." Ini yang bahaya sekarang. Tanniana je arone mappatassela-sela makkukkoe, namo makkunraie. Iya. Banyak wanita yang selingkuh bukan karena suaminya. Iya. Mega. Makanya dia hati-hati tokki dia rone. Tantangan sekarang. Nasaba magai, iya memang to tu yasengnge masselle lakkai, masselle baine, engka memang to masana iya tu. Iya ko saya baca dalam hikmah itu, 7 taung, 14 taung, 21 taung, 22 taunna, 32 taung, kemudian 41 tahun. Okku itu monro. Iya. Jadi makkeda te puber kedua, tania puber kedua, kelipatan. Iya. Makanya akikah 7 hari. 7 tahun suruh sholat. 10 tahun pukul kalau tidak sholat, karena menghadapi tahun tujuh ketiga, tujuh ketiga, 14, tujuh kedua. Nanti 21 suruh menikah. Ko de nabotting okko tu 21 lettu 22, iya ko musuroi mabbaine okko 22 lettu 30 bakkitanga. Iya ko irampeangang ya bainengang mammakkobami. Iya, temmakkeda tui iya, temmakkeda tui de, mammakkobami. Karena keinginannya menikah hilang. Nanti 41 ke atas, muba pemeng. Nah, makanya namo iyaro pura botting meto botting pemeng. Nah, okkoni tu tajagai tongeng lakkaitta ko umuru 40-i. Nasaba okko itu maderri kedo sala, maderri tu sala kedo. Iya. Tapi tajagai mui bang ulunna. Ulunna yase siba ulunna yawae. Jagai ulunna yase aja nakakita-kita, jagai ulunna yawae aja nakatama-tama. Tapahami? Iya, artinya perbaiki, abbelloki di makkunraie. Aja na mekko lo mo bottingnge na macantik, ko monri bolana dega modele. Timunna masula pappani ko monri bola. Kelake dewe na jokka na sajukkunu. Iya. Lo Juppandang leppang ko warungnge nappai tama, tappa makkeda pa warungnge, "Pesan apa ki, Pak?" Iya. Aga nasa makanje makkunrai na baineku. Pak mage, idi matota, onna masula pappa timutta. Iya. Tantara gare lokko yolona pintue we, nappaki majjama tabaui limanna, tasapu-sapui pali-pali, nappaki senyum manis, nappaki makkeda, "Salamaki sayang, utajengngi tu rewe, de nallupaiki." Engkai pole, langsung taduppai, tabaui limanna, tasuroi tudang nappai tanai. Apa ku bikin kaki sayang, kopi, teh, atau air putih? Ih, manyameng nyawana. Iyana purai palennaka wae pella, nappa tabau sara'na kada, "Istirahat maki sayang, ku bikin kaki dulu makanan." Manyameng nyawana. Iyo, poko depa nalettu, depa natudang. He, macet tu lampue, koslet tu lampue, macet tu dinamoe. Awe, polo tu ne, buntu WC we tu. Anu, uwe, manengka mana makkunrai. Depa natudang lakkena nasakeu pole. Mamu napaka, depa telepon ka, SMS ka dibalas. Uwe, manengka mana baine na cau-cau wartawangnge. De to gaga koe. Iya. Tapi engka meto tu katani lakkai, makanya parellu itanai, Bu. Iya. Engka meto tu katani nangka lakkai satu-satu teddeng. Lakkai make itu makanja baca surah Yasin. Iya, engka meto tu. Iya. Iya, upasangi, makarejji tu makkunrai, Pak, makarejji jamanna. Iya. Bayangkan, depa na subuh na jama, tangesso majjama, arewe majjama, wenni majjama, bahkan matinro ijama mopi. Iya, onro rejjinna makkunrai itu. Jaji aja, Pak, tani, ko engka dalle tatallengi makkunrai nalena makkatenni. Pak, engka to tu lasanna makkunrai. Namo genna di balancana ko dega di saldo nakkatenni, de metennang atinna. Iya, makotiha. Iya. Jadi makanya saya wasiatkan, bosini waseng, tette 5 toni. Allahumma salli ala sayyidina. Allahumma khawalaina wala alaina. Allahumma khawalaina. Allahumma khawalaina. Tabbat yada. Allah. Saya lanjut. Jadi kuncinya iyaro, Pak, Bu, tapakanjaki servisna lakkaitta. Idi aroanewe kasih sayang ke istri supaya mabbarakka itu tongetta. Nasaba iya nengka aroane namakanja mo pappujinna lokko makkunrainna, setia, insyaallah malomo dalle'na tu. Tapi, Bu, upasengi, walengngi wettu millau doang makanja ladde. Engka tu wettu makanja yonroi millau doang. Narekko suju paccappurengngi okko sempajangnge. Aja naleppakengngi lillah, atto ati nabawang ipake, nappa to millau doang. Insyaallah. Tembus iya tu. Iya ko engka anakta, ada doa juga saya sering ajarkan. Pakai doa Ismul Azam. Tabacai, Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta rabbul arsyil azim, rabbu khaliqa kulla syai, rabbullahu samadu lam yalid wa lam yulad, wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Tapalani? Depa. Iya ko de tapalai, iya pe tabaca. Ada itu doa salawat. Assalatu wassalamu bi adadi ma fi ilmillah alaika wa ala alika ya sayyidi ya Rasulullah, agisni sari'an bi izzatillah. De topa tapalai. Muhammad. Ko de tapalai, iyana pe tabaca. Ya Hayyu ya Qayyum, ya Hayyu ya Qayyum, ya Hayyu ya Qayyum, astagisni bi rahmatika ya Allah. Tapalani. Wasengngi demo petapala iyaro. Makunru tongengngi. Usahakangngi itu yang kita minta. Iyaro onna pertama Ismul Azam asenna. Iyaro salawat onna disebut salawat Ismul Azam. Iyaro kedua Asmaul Husna, tapi itu pembuka pintu langit. Iya ko igabungkangngi tellu-tellunna makanja. Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta rabbul arsyil azim, rabbu khaliqa kulla syai, rabbullahu samadu lam yalid wa lam yulad, wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Assalatu wassalamu bi adadi ma fi ilmillah alaika wa ala alika ya sayyidi ya Rasulullah, agisni sari'an bi izzatillah, ya hayyu ya qayyum, ya hayyu ya qayyum, ya hayyu ya qayyum bi rahmatika astagis ya Allah. Ilo donni. Tapalani. Allahumma hawalaina wala alaina. Allahumma hawalaina wala alaina. Allahumma hawalaina wala alaina. Baru dibaca tabbat yada abi lahabi wa tab, ma aghna anhu maluhu wa ma kasab, sayasla naran dzatal lahab wa imra'atuhu hammalatal hatab fi jidiha hablum min masad. Itu narekko engka acara makkona bosi, itu yang dibaca. Jadi ko mappabbottingi, ko mallungi makkoro kemudian hujan, baca itu. Ye, Allahumma hawalaina wala alaina. Tabaca ketellu, kemudian tabbat yada, supaya Kalau hujan itu tidak membawa berkah, maka dia akan digeser. Tetap hujan, kemudian setelah itu sekitar 5 menit digeser, dipindahkan. Jadi tidak akan turun dulu di situ. Nah, iya ribaca, taplak ni. De topa. Awwe. De tonga tu seddi gaga. Iya, itu yang dibaca, Bu. Jadi, bisa dibaca salawat istighosah. Ya kode, tasu bawani, Ya Hayyu Ya Qayyum, Ya Hayyu Ya Qayyum, Ya Hayyu Ya Qayyum, birahmatika astaghis ya Allah. Kemudian baca, Allahumma hawalaina wala alaina. Allahumma hawalaina wala alaina. Allahumma hawalaina wala alaina. Baru dibaca tabbat yada. Iya. Tiga kali atau empat kali. Ada ulama cukup satu kali, tapi bagusnya tiga kali. Kemudian kita melihat ke hujan. Insya Allah, kalau hujan itu tidak membawa berkah, dia akan bergeser. Tapi kalau hujan itu membawa berkah, maka dia akan tetap turun. Ina tu nakkeda iya ko papole barakka, aja tapaddei. Tapi iya ko de to, tapalessereng jolo. Ah, itu yang dibaca kalau mau bikin acara. Meki mappabbotting, meki maga, merasa takut gangguan. Aja natala sanro. Mala si sanro nappa mala liling, nasengaja mpala lo mpeddengnge tu lilingnge. Napedde tu pajennengengnge, bosi tu, mamae monro ditoli jagaiwi, miri agingnge naseng, peddi kami si, peddi. Wah, nasessaki. Iya bannaro. Dan itu yang diajarkan oleh Rasulullah. Iya. Tapalak ni to? Ko de pa tapalak. Kamu ko naraka tau e. Ya. Kemudian, acciori Nabitta, aganna, keseharianna. Pakkobanni, Bu. Amalan maponco e nawalengi, salawa onna minimal 1000. Tullemo? Iya ko de tulle 100 na. Na, 100. Yang kedua, usahakan yang ke passidekkata siesso. Yasengnge passidekka bukan infak. Iya ko de gaga di wedding tassumbangeng, tillau dongenni padatta rupa tau. Tillau dongi Pak Camat, tillau dongi Pak Lurah, po tapalengi adisingeng kasi Pak Camat untuk menjalankan tugasnya. Po tapassalama yasena tauwe, tapassalama'i, tapassempoyangngi dalle'na, talengngi atennangeng tauwe ko kampongnge, tapabelai pole sininna musibae. Passidekka iyaro, sedekah aga? Sedekah doa, bukan infak. Malaeka'e pamillau doangengngi. Jaji assidekkaki lalenna siessoe, makkeda, "We, marejji tu, Ustaz. De ussa mapala iya tu paddoangeng." Pakkobanni. Akkeda banni, "Allahumma gfir li ummati Muhammad. Allahumma arham ummata Muhammad. Allahumma astur ummata Muhammad. Allahumma jabur ummata Muhammad. Allahumma aslih ummata Muhammad. Allahumma farrij ummata Muhammad birahmatika ya arhamar rahimin." E Puang, addampengengngi sininna umma'na Nabi Muhammad. E Puang, tamasewi umma'na Nabi Muhammad. E Puang, talengngi atennangeng umma'na Nabi Muhammad. E Puang, talengngi napatakkatoro umma'na Nabi Muhammad. E Puang, tapassalama umma'na Nabi Muhammad. E Puang, talengngi daraja kemuliaan umma'na Nabi Muhammad. Idi'mi Puang pamase. Makkuaniro, iyanaro kaminang magampa. Yako de tissa mabbasarae, abbicara ogi banni. Tapassalamai sininna umma'na Nabi Muhammad, Puang. Taddampengengngi sininna dosana umma'na Nabi Muhammad. Alengngi asalamakeng umma'na Nabi Muhammad. Kumaniro? Yako maponco mopi, akkeda banni, "E Puang, tapassalamai sininna atammu." Nggih. Iyako iya mo paro de tissangi mate bawanni. Iye, maponco mi to? Iyaro. Jadi, ngerangi salawa, kemudian passidekka. Iyako tulle berimpak, assumbangi. Namo 2000 mi. Iyako massumbangi, illau dongi, "E Puang, tapabbarakka iya sumbangekku nawedding mancaji pappassalama lino ahera, tapabbarakka ku wija-wijakku." Illau dongi. Kemudian, aga si? Istighfar. Astagfirullahaladzim. Namokka 100 mi. Tapi iyako tau malolo, makanja ko megai-gai, supaya tabbukkai pintu-pintu dalle'na. Iyaro anak darae cia laku, pegai-gai istighfarta, supaya lakuki masija. Ento? Makkeda aga doa pabbukka parekkuseng, aja na doa pabbukka parekkuseng, walengi, tasuro banni pakanjaki salawa'na siba istighfarna, nappa moto aja na matengnga dio ele. Iya nengka anak dara tette sitengana peruana dio, ai, macoa iya tu napalaku. Iya, suro dio maele, alena bukkai pintue, nabaca salawa, nappa nabaca wadduha, nappa banyak membaca surah Al-Insyirah. Insyaallah, illau dongi. Iya. Kemudian, agapi? Iyana magampang. Iyana paling magampang, pura onna istighfar e, pura toni onna salawa e, pura toni passidakka e. Paling magampang, atitta. Jangan ada dendam. Aja gaga kebencian. Iya. Pa engka tu tau, Pak, rajin lo mabbere jama, tapi de' bali bolana newa sicocok. Iya, tapi engka na nakapui cidi lo ni massempajang. Tapi iya ko tau maperaji massempajang na de' na makanja ampena, berarti de' na khusyuk ko sempajanna. Karena khusyuk dalam salat itu yang merubah akhlak. Jaji namo de' na malampe sempajangnge ko khusyuk moi. Makanya engka biasa jamaahku podang, maja malessi ladde ko massempajang, naseng, "Upo manu, Ustaz, iya ko matengnga ka naganggu ka setang." Iyo, poko malessi ka, nappai me ganggu ka selesai ni. Pokokna Allahu Akbar, subhanallah, sami Allahu liman, Allahu Akbar, pokokna bismillahirrahmanirrahim, alhamdulillahirrahmanirrahim, arrahmanirrahim, maliki yaumiddin. Pokokna nappai melo ganggu ka selesai. Assalamualaikum warahmatullahi, assalamualaikum. Maga. Melo mopo ko. Iya, naka engka tu ciddi pandapa'na iya. Nasa iya ko monro ka na toli mangka dai mange lago-lago. Aqimis sholi, nappa ni atoli engka siselle-selle. Iya. Iya ko toni kapang pai pakkatobbai de' nawedding malampe ladde katobbana. Iya, paccarama de' to nawedding malampe ladde caramana. Cakkaruddu i tau. Akhirul kalam, wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.